Hai semuanya, perkenalkan nama saya Rediga John Purba. Dan kali ini saya akan menjelaskan mengenai Obstructive Sleep Apnea atau OSA. Apa sih itu OSA? Kayaknya kalian harus nonton video ini sampai habis deh, karena informasi di dalamnya sangat penting. Oh ya, sebelumnya jangan lupa di subscribe, like, share, dan komen ya. Nah, hal pertama yang akan saya jelaskan mengenai definisi Obstructive Sleep Apnea atau OSA. OSA adalah keadaan terjadinya gangguan jalan nafas atas secara periodik selama tidur yang menyebabkan nafas berhenti secara sesaat. Penyebab OSA itu apa sih? Penyebab OSA terjadi karena otot di belakang tenggorokan terlalu rileks sehingga jalan nafas akan menyempit atau menutup. Hal ini menyebabkan pemblokiran udara sebagian atau sepenuhnya di dalam otak. Dan hal ini akan menyebabkan otak kamu menjadi panik dan membangunkan kamu untuk bernafas kembali. Apa sih gejala dari OSA ini? Gejalanya, mulut terasa kering saat terbangun, konsentrasi terganggu, depresi, hipertensi, daya ingat menurun, mengantuk, kepribadian berubah, sakit kepala di siang hari. Nah, jika kamu mengalami gejala-gejala tersebut, silakan datang ke rumah sakit dan menghubungi spesialis THT terdekat. Eits, mau kemana? Tunggu dulu. Saya masih ada beberapa informasi menarik mengenai Obstructive Sleep Apnea. Yang pertama akan saya bahas adalah faktor resiko dari Obstructive Sleep Apnea atau OSA. Faktor resiko yang dapat menyebabkan terjadinya OSA antara lain jenis kelamin biasanya dialami oleh laki-laki, umur, seiring bertambahnya usia semakin besar juga risiko kamu mengalami Obstructive Sleep Apnea. Faktor risiko yang lainnya ada postmenopause, pecandu alkohol, pengguna obat-obat penenang, tidur terlentang, dan perokok. Lalu kalau kamu sudah terdiagnosis mengalami OSA, yang harus dilakukan apa ya? Tenang aja, jadi OSA ini bisa dilakukan pengobatan seperti Continuous Positive Pressure atau CPAP, lalu bisa juga dilakukan di level PAPA. Selain itu, OSA juga bisa diatasi dengan mengubah gaya hidup yang tidak sehat. Antara lain menjaga berat badan ideal, mengurangi konsumsi alkohol, tidur dengan posisi miring, dan menghindari konsumsi obat penenang, nikotin, dan kafein pada malam hari. Oh, ada satu lagi, perbaiki juga kekuatan otot pernafasan bagian atas dan mekanisme pernafasan sentral kamu. Dan buat kamu yang belum kena OSA, kayaknya kamu harus mengurangi berat badan kamu jika badan kamu berlebihan. Kalau bisa, berolahraga dengan teratur. Konsumsi alkohol secukupnya, kalau bisa sih nggak sama sekali ya. Berhenti merokok bagi orang yang sudah merokok. Lalu jangan tidur telentang. Sebaiknya kamu tidur dalam posisi miring menghadap ke kanan atau ke kiri. Nah, itu dia tadi informasi mengenai Obstructive Sleep Apnea. Semoga informasi yang saya berikan dapat membantu kamu ya. Terima kasih.